Mersi pour gard sa randevou avek lekip Sports. Byenveni pour swiv. Lekip Top Racers i gran venker 10yenm edisyon Unity Relay. Zot fini avek en letan 4 erdtan 8 minit 14 segonn. Sanpyon lannen pase, Shooting Star sorti Port Glaud, ti fini dan dezyenm pozisyon e zot letan ti 4 erdtan 12 minit 31 segonn. E trwazyenm ti al pour en lot lekip, Shooting Star. Venker 2018, Shooting Star, i pran en portre souvenir pour lans zot dan sa 10yenm edisyon Unity Relay. Nou tim i ankor pare nou. Prezan nou gete si nou kapab fer li, Bondye ki konnen, konnen. Wi, la nou pa ankor train ditou, me nou fer li, nou konnen nou fer li. An tou 11 lekip ti prezan konpare avek lannen pase kot ti annan zis nef. Neseser en pti warm-up, en plan ki mannyer pour atake, ki mannyer pour fer dan sa parkour ki ti preski dir letour Mahé. Ti anviron 7 er 5 bomaten e Bishop Wong i demann Senyer Bondye Papa pour beni bann partisipan sa Unity Relay. Ti enportan la en benediksyon. Senyer, non, beni nou e donn nou, Senyer, lagras pour kapab, konman nou konmanse, pour ki nou tim kapab konplet, Senyer, sa aktivite. Reste avek nou dan tou tan e an tou lye. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, nous prions. Amen. Sorti Stad Linite direksyon lavil, vedir pas lo semen ki pou anmenn direksyon Anse Etoile, deza Perseverance kot legliz Lespri Sen, Dinobel, le Top Racer, i ale, vedir la ki ti'n pran en pti pe konman bon depar pour sa lekip. Akote sa letan ki ti pe donn en pti pe konpetisyon, ti lekip SPDFA, apre swivi par sanpyon lannen pase, Shooting Star. Direksyon tou lakot Nor Mahé ziska Beau Vallon, Pascal Vilaz, mont direksyon Saint Louis, zis dan krwaze Lignol. La direksyon sete pour ariv lo top Bel Air. Top Racer i pase avek en letan 1 erdtan 5 minit la, pa ti pe mal debrouye. Swivi apepre 4 minit pli tar, SPDFA, vedir la zafer ti an zwe. Shooting Star osi, apepre 8 er 25, la i pas la, ti en keksoz ki ti pou ganny kalkile la dan sa sitiyasyon, dan sa direksyon semen Saint Louis Bel Air. Sorti Bel Air, direksyon Sans Souci an desandan, Top Racer ti'n met divan dan lavwal, alor zot ti pe donnen menm. Sans Souci preski dir kot Misyon, zafer ti'n so, Shooting Star ti'n preski dir do a do avek SPDFA. Vedir keksoz la pour dezyenm ek trwazyenm plas, zafer ti an zwe. Barbarons Grand Anse ti'n pran 2 erdtan 5 minit pour Top Racer kapab dir mentenir son premye pozisyon, zot ti pe byen travay, travay dir, avek sirman bann atlet dan kalib Yannick Magnan, Dinobel, zot ti enkontestab sa lekip Top Racer. Me 2 minit pli tar, Shooting Star, zot antete, zot tonm byen, parski la zot ti'n ganny sans bat bann solda, vedir aprezan zot misyon se pour esey travay pour zot kapab defann zot tit. Anviron 1 minit pli tar, vedir 3 minit lo sa enn ki ti antet, SPDF i pase, ou ti a dir aprezan tiraz ti'n konmans desann avek sa lekip SPDF. Ti en Sanmdi bomaten, latab bannann Baie Lazare ti'n fini pare. Baie Lazare anviron 9 er 51, Top Racer ti pe konsantre e trankilman zot pase. La zot ti'n pran en letan apepre 2 erdtan 37 minit, ti'n fini koule, vedir zot ti ankor la, zot ti pe byen zwe sa lekip. Shooting Star i kontinyen gard zot dezyenm plas, la zot pas Baie Lazare avek en letan 2 erdtan 39 minit. Lekar i desann, vedir bann solda pa kapab tenir konba, zot pas Baie Lazare 2 erdtan 42 minit. Takamaka, nou cameraman Willy Selim i pran pasaz avek Top Racer. La sete bon travay, plan byen kalkile, sorti kot lantrener sa lekip Top Racer, Anabara. E la zot annan kontrol total, sirman sa soley pike ti'n fini pran son pozisyon. Anse Royale, sa lekip Top Racer ti'n pran 3 erdtan 13 minit, vedir rikord 4 erdtan 05 minit mete par SPDF an 2017, pa ti petet pe mazin an zwe la. Shooting Star i kontinyen met en pti pe presyon la, zot desann dan dezyenm pozisyon, vedir Top Racer, zot ti annan 2 minit retar lo sa enn ki ti premye. Epi Anse Royale ti kler ki tiraz SPDF A ti'n fini bloke, perdi partou, zafer ti an kour, vedir pour sa lekip SPDF, parski la zot ti'n fini pran en lekar 6 minit an retar. Kot Highway an desandan, Top Racer ti'n pran premye plas, vedir fini pas dan tanpet, aprezan dan letan kalm e moman pour zot kapab zis anmenn bato dan por. Kot Stad Popiler, landrwa ki sa Unity Relay terminen, Top Racer i antre avek en letan 4 erdtan 8 minit 54 segonn. An zeneral, as en lekip nou'n for, mantalman nou'n seye, nou'n lager, ti tough, wi, me nou'n arive fer li as en lekip pour premye fwa, nou ankor en tim zenn. Ek letan nou ava bout sa rikord ki SPDF in mete. Well, mwan, fransman, ler mon get mon lekip, mon vreman proud, mon vreman satisfe. Akoz i annan letan kot zot in dekouraz en pe, akoz manrmay i zenn, batay in for en pe dan semen, larout i dir ek sa soley sirtou. Mon vreman proud konmsi mon satisfe avek nou lekip, nou pa'n give up, nou'n make it. Sanpyon lannen pase, Shooting Star, ti bezwen kontant zot avek dezyenm pozisyon. Zot letan ti 4 erdtan 12 minit 31 segonn. Lo premye ti annan en pti pe konfizyon, sirtou letan nou'n pran lo nor, en pti pe ezitasyon. Me selman once ki letan nou'n antre dan Port Glaud, nou'n kapab met nou konsantrasyon. Me selman, whatever, nou'n sorti dezyenm, nou satisfe. Ti annan en pe lasaler. Apre, en pe konzesyon, tro bokou konzesyon dan semen. Trafik, ki mannyer i bloke, prezan letan nou dimoun i ganny large, nou pa pe kapab make it pour nou kapab anmas nou bann dimoun devan. Me selman nou satisfe, nou satisfe akoz nou pa ti lwen avek zot. Selman letan zot in ariv highway, mon krwar pour dir dan sa lot lekip, i annan de ouswa trwa ki en pe elit ki bann la in fight. Me selman nou kontan nou sorti dezyenm. Trwazyenm pozisyon ti annan sirpriz, se ti lot lekip Shooting Star sorti Port Glaud ki vini, zot letan ti 4 erdtan 17 minit 26 segonn. Pour nou, nou ti kapab dir ti en pe difisil, ti annan en pe defayans kot nou ganny bare avek nou bann oponan, sirtou larme, nou pa konn pour nou dir. Wi, apre nou ganny difikilte letan nou pick-up in fre, an montan Sans Souci. Selman nou'n kapab fer li, e nou'n fer li, toulede tim larme, nou byen kontan nou'n bate. E nou zwaye, nou dir alors, Port Glaud! Shooting Star! Port Glaud! Shooting Star! Port Glaud! Shooting Star! Port Glaud! Shooting Star! Mon kontinyen avek foutbol, kot yer ti annan match SAPL Premier League ant Saint Louis e Anse Réunion. Ti en match kot ti napa okenn gol, donk sa de lekip ti partaz sakenn en pwen lo draw 0-0. Saint Louis yer ti dan match kont Anse Réunion. Sirman pour sa lekip an blan i ti'n vin rod en 3 pwen parski zot ti pou bezwen asir zot pozisyon parmi le kat lekip lo klasman. Me kanta Anse Réunion, lekip sorti La Digue, zot, zot travay se ti pou ganny en 3 pwen parski zot senkyenm par deryer Saint Louis lo latab e en 3 pwen ti pou sirman aranz zot pozisyon lo klasman. Toudmenm, Saint Louis ti kapab montre serten zot kalite lo bann gran boul, me ki pa ti konkretiz an gol, ki fer ki le premye 15 minit dan sa match pa ti enn tro eksitan an faver le de lekip. Anse Réunion, lekip ki ti annan en pli bon laliny latak dan sa premye 45 minit, ti souvan devan gol zot adverser. Me letan ki Elijah Tambou pour Saint Louis ti fer zoli lesey, me domaz ti pas akote. Saint Louis ti detanzantan met presyon lo zot adverser, me Anse Réunion ti fer sir ki bann latak parey pa pase dan zot defans. Aksyon parey ti enn de, me pour sa lekip Saint Louis ti pirman montre mank konsantrasyon e kordinasyon dan zot zwe, sirtou lo finisyon. Kanta zot oponan, tou loportinite donnen, zot ti fer lesey e ti touzour zwer Malgas Yavachonina ki ti mat keeper Michel. Skor a sa staz ti ankor 0-0. E wi, nanryen pa ti'n sanze parski defans Anse Réunion, kapab dir dan sa premye lanmwatye, ti ase solid. Pli tar dan sa premye lanmwatye, Saint Louis ti'n devret kapab skor, me ankor lesey George Carlo pa ti pase. Ki fer apre 45 minit zwe ti napa okenn gol. Ankor dan dezyenm lanmwatye, letan ki Anse Réunion ti'n les tonbe zot kalite premye lanmwatye, Saint Louis ti'n konmans rantre dan zwe, me ankor zot ti fer tro bokou lesey long porte. San tarde, Elijah i fer en zoli lesey pour Hubert Jean, son lesey dezyenm poto ti'n gat lekspektasyon lantouraz. Eski match ti pou termin 0-0? Ti reste a vwar. Lesey apre lesey, sa lekip an blan ti reste an ven dan dezyenm lanmwatye. Me Anse Réunion, a en serten moman, ti'n realize ki gol ki konte pour fer pwen, me ankor sa lesey pa ti enn parfe. Dernyen sans lekip Saint Louis ti sa enn isi, 0-0, le de lekip i partaz en pwen apre sa enn match. En pwen i pa aranz nou parski nou, mon pa konnen si annan en tim ki'n pas la lo nou, akoz nou ti katriyenm. Me selman performans ozordi pa'n akseptab ditou. Mon krwar nou annan en lot game Merkredi, nou a bezwen al travay en pti pe pli for pour nou kapab sey rod en win, pour nou kapab aranz nou pozisyon. Nou ti bezwen sa trwa pwen akoz nou ti'n dir fodre nou ganny sa de game at least pour nou anler ek bann tim, be nou war ki bann tim i kit nou plis. So nou bezwen al retravay ankor, rearanz nou performans e bann zwer, mon krwar, i a pli konsantre pour nou kapab pran sa lot game. Fransman pour dir, mon satisfe lafason bann manrmay in performe. Premye half, nou'n travay en sistenm zwe pour nou vin zwe. Mon war zot in aplik li lo premye half. Me lo bann dernyen 5 minit avan half time, zot in en pti pe dezord, me apre nou'n al, ti dir, nou'n regroupe, dezyenm half, nou'n retourn lo nou lipye. Nou ti ganny sa trwa pwen, mon krwar nou ti pou pas par devan Saint Louis avek en diferans de pwen. Me selman esansyel dan foutbol, ou konnen, i annan trwa rezilta, gannyen, perdi avek en draw. At least nou'n ganny en pwen, mon satisfe. E ozordi osi, i annan trwa match SAPOL Premier League. Dabor, lo Stad Linite, dan rankont ant Red Star Defence Forces e Revengers, se Red Star Defence Forces ki fer viktwar par 3 gol lo 1. E lo Stad Amitie Praslin, Foresters i fer viktwar 3-2 lo Light Stars, e lo Laplenn La Digue, La Passe i sibi defet 1-0 kont Côte d'Or. Mon bouz lo golf, dernyen round konpetisyon golf MCB Tour Championship ki ti pe fer kot lotel Constance Lemeria in terminen en pe letan pase. Se Ostralyen Peter Fowler ki'n ranport sa tournwa avek en skor 4 under par devan Mauricio Molina e Paul Hills, ki zot ti fini avek selman 2 under par. Fowler ti resevwar son trofe avek Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin, Didier Doglé, ansanm avek lezot sponsor sa konpetisyon. Okour sa seremoni, Fowler, pandan sa tournwa, Jean-Marc Esther ti resevwar en tyek 10 000 roupi sponsor par MCB, e se General Manager sa labank, Bernard Jackson, ki ti prezant li avek son pri. Great to finish on top. You know, it was quite difficult in the heat this week, but, you know, the heat's good for our bodies to keep us going. But, yeah, with a great field that we've got here, I was very fortunate and ecstatic that I finished on top. And how did you start? I started the round really good with two birdies, and then another birdie on the sixth. So I was off to a very good start, and that really kept me going. Wow, it's got some fantastic holes. The scenery around the 13th, 14th, 15th, and, you know, 18th is outstanding. So, you know, it's worth a visit. And what's next for you? We go to Mauritius tomorrow for the final tour championship of the Staysure Tour. So, yeah, we're really looking forward to getting there, and hopefully I can continue the good form. E se avek sa ki mon pou remersye ou pour swiv, e nou ava rezwenn demen pour plis nouvel sports.